Юьртахой, ассаламу Ӏалайкум. Вай юьртахь массарна вай хилла хӀоьттина цхьа хьал дийца ас шуьга, хӀара каш-каш дагадеана суна, хӀара Магомадов Адам Картабаевич аьлла, 16-й годехь дӀавоьллина вара кӀант хӀокхахь. Москвахь набахтехь валар а нисделла, иштта кхуьнан нах лоьхуш, муха делахь оцу WhatsApp чохь, дышно-веданный рубаха аьлла цӀе а яьккхина, вайна кхузара воций хир делахь, вай цӀе яьккхина яьлла хилча аьлла, вай туркхо а, молланаш а, Далла лиънарг ду вай долчохь дӀаволла аьлла, хӀара стаг хӀокху дӀавалар нисделира. И хаам бинчул тӀаьхьа дӀа кхайкхам бичи, цхьана шина-кхаа сахьт чохь ала мегар долуш вовшахкхетта волу адам инзаре хӀума дара юьртахь. ХӀокху стаг велча кхетийта аьлла оцу адам. Но оцу адам некъ беза хӀунда бара хьуна аьлча, цхьанне кадам бан вевзаш стаг воцуш, цӀеначу дагца ойланца АллахӀ реза варна, шен кхана лаьрча кханенан ойлина бен вогӀур вацара. ТӀевогӀуш верг вайна хьаша вуй хаьана. ХӀара хьаша хьаша хилла, вай дӀабаханчарна тӀевогӀур волуш вуй хууш, сий лерам беш, шаьрга хьала а веара, массо а меттера гулвелира. ЧӀогӀа сийлахь дӀавалар нисделира. И дӀавуллучу заман чохь чӀогӀа Мухьаммада Сабировс, вай моллано, цхьа чӀогӀа хаза дешнаш элира, заӀам дешшал дӀахьовсийша аьлла. ХӀинццалц хӀара заӀам доьшуш Ӏаш ду вай. ХӀинца тахана гучуделира, кхунна хьаделла делира кхуьнан маьӀна аьлла. Бусург верг ваша а ву, бусурган йиша а ву бохург тахана дӀа ма нисделе. Тахана кхунна уллехь шен гергарчу нахах цхьа а йиша а, ваша а ма дац, бусург воцург аьлла, оцу чӀогӀа цхьа дагах кхеташ. Мухьаммад и маьӀна а даьккхира. ТӀаккха дӀавоьллина ваьллачул тӀаьхьа, тӀе латта хьаькхначул тӀаьхьа бен хӀара тенгар ву, ца хиира, хабар деара хӀара волу метте, эццера, хӀокхера ву аьлла. Хабар деара. Цул тӀаьхьа цхьа кӀира даьлчи, кхуьнан нах баьхкира вай юьрта хьала рузбан дийнахь, кош тӀе а хӀуттуш, вайга бист хуьлуш, гӀиллакх далош. ТӀаккха уьш кхуза кешнашка веанера уьш. Царна каш гойтуш, дуккха а адам дара хьаладеана. ТӀаккха хӀара меттиг ша цхьа бен меттиг хилар дуьйцуш царна, дикачу кхаьчча хилар дуьйцуш, иштта цара меттиг йовзуьйтуш вара царна. ТӀаккха хӀара меттиг ша имам Шамил гӀап лаьттина меттиг ю, хӀара го беккхина хӀара. ХӀара меттиг дон ша ерг иштта и хилар. Юха оцу метта Ӏинал дехьа нисса 100 метр сов ваьлла дехьа ваьлчи, Киши-Хьаьжас, Дала къайле таерг, имам Шамил Ӏелимчас тӀарикъан некъ билгалбоккхуш, цуьнан нийсо, цуьнан бакъо нисйина, и къамел хилла меттиг яра цигахь. ТӀаккха цул совнаха метта лаха хӀокху кешнийн кертахь Узум-Хьаьжин зерат хилар хьахийра, и дӀагайтира. Метта ду хӀара зерат, вай ма-гарра. Кешнийн кертахь ду хӀара Узум-Хьаьжин зерат, вай ма-хаъара, хӀара ткъоло 100 шо долу заман чохь имам хӀоьттина хилла ву-кх. И ву кху чохь дӀавоьллина. Дуккха адам догӀу цунна тӀе. Ас и аьлча, и цу нах цецбевлла. И Узум-Хьаьжа вуьйций ахь, вуьйцу элира. Нисдалар ду и доккха хӀума, уьш берриге а, хӀара велла вара адам а, берриг Узум-Хьаьжин вирдехь хиллера уьш. Кхузахь и дуй ца хууш, цкъа а царна юкъера, цхьа дийцарехь, кхуза зерате кхаьчна хилла вацара, кхаьчна хилла хир вара, но оцу бен бевллачарна юкъахь бацара. Доккха хӀума ду-кх Дала хӀара бахьана а дина, кху къобалвина устаз долан кӀел валош, шаьш кхуза некъ бан а, кхуза дахка а яздина хилла-кх шайна гуттар цецбевлла. И хьал хӀоьттина дӀабахара. Суна хӀара адам сийлахь кӀант хета, сийлахь ваша хета, сан тӀе а лаьцна, Дала мукъ лахь, кхуза веача. Айсечу Ӏамал массеран сайн девира, берг дуккха нах бу кхузахь. Декъа ваьлча, кхин хӀумма а ца хилча, хӀокху сан дукха везаш волчу. Массарна дукха везаш вара тхара Хьамзат Хасанов. Кхунна улле нисвелла хӀара. Тахана со хилийтур вара цунна уллехь. Сан валар маца хир ду хац, вича карор ву ца хаьа, волчу хенахь кхунна герга хир воций хӀокхахь гуш ду меттиг ца хиларца. ХӀокху адаме олу-кх синца Хьамзат гӀуллакхе ладугӀура-кх, хьожура хьо олий, иштта дерг гойша Ӏаш ву-кх со хӀара сайн вешига. Дала гечдойла-кх, Дала декъал бойла уьш, Дала шайн бирзича хӀусамах баккхий бен бойла-кх. Иштта хӀара кӀентий боху-кх: в немой тиши земли прохладном чреве, надменный лик врагов презрев в бою, лежат сыны в безвольном грустном плене, но души их покоятся в раю. Иштта меттиг ю-кх хӀара. Ведан, шун ма-гарра. Хьажал, хьажал. ХӀара а ду шун доккха хӀума. Шен ненан каш тӀе воьдучу дона, нана со вогӀур ву, хаза бина кечам гой шуна, Исмаил. Дала декъал яхийла. Хьеша кечам бина гӀалах, бисмиллахир-рахманир-рахим. Кхоллар бац. Хьаэца. ХӀа, туьэр ма, Исмаил. Дала гӀо бу, сагӀа бойла цунна тӀера.